¿Puede una casa guardar sus secretos cuando los platos brillan como pequeñas lunas y el himno apenas ha salido de la garganta? ¿Puede la gracia de Pascua cubrir la cuenta de un centenar de inviernos que nunca pertenecieron a quienes los soportaron? ¿Puede el silencio ocultar un pacto más antiguo que la ley? ¿El pacto que la paciencia hace con la memoria cuando ningún testigo se atreve a escribir? Las costillas de la mansión gemían como un animal que había olvidado su nombre. El río afuera llevaba su piel de domingo, quieto como lino planchado. Las velas asentían. Las llaves dormían en su aro como dientes dormidos. Y en algún punto entre el aliento de una despensa y la bisagra de un porche, una promesa que había sido doblada y guardada en un bolsillo durante años empezó a desplegarse. Despacio, como una carta que sabe que será leída a la luz del fuego. Detente aquí, al borde del umbral donde la madera aprende a escuchar. Esta historia camina suave, pero no tiembla. Dilloch Punk. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete ahora al canal y activa las notificaciones para que no te pierdas ninguna de nuestras investigaciones. Seguimos con reverencia, no con celebración, porque la memoria merece una mano firme. Si estás listo para oír lo que por fin dijeron las paredes cuando alguien les enseñó un idioma nuevo, acércate. La mañana llegó a Blackdown Manor como si estuviera contratada. Fichó a la misma hora, trajo la misma bandeja de sonidos, la tristeza del gallo, la oración del asa de la bomba, la música fina de las cucharas golpeando las paredes de las tazas de hojalata, y recorrió los corredores de luz con pies disciplinados. La casa, un esqueleto de hueso crema envuelto en pintura blanca, despertó con una tos de polvo de cortinajes y el bostezo de labios rígidos de las contraventanas. Sabía sus líneas. Conocía el clima del mando. Los campos más allá eran un mar de obediencia, hileras peinadas rectas, cada tallo una costilla en el largo pecho de la tierra. Cuando el viento pasaba su peine por esas costillas, el campo exhalaba un salmo bajo y herboso que los hombres del libro mayor fingían no oír. Allí estaba el gran roble, con sus nudillos en el cielo, su sombra distribuida como estipendio tacaño. Allí estaban las dependencias, una ahumadera que olía a historia salada, una cocina que sudaba incluso en invierno, un cobertizo de carruajes con un silencio como de freno. El trabajo empezaba en la oscuridad, porque la oscuridad era más barata. Las botas encontraban sus caminos sin ojos. Las manos también. Manos que recordaban el peso de la azada, la temperatura del hierro, el mordisco de la soga. La primera bebida del día era siempre el aliento, la segunda llegaba cuando la bomba aprendía tu nombre de nuevo. La memoria vivía en las herramientas. Las hachas guardaban el invierno en sus fauces. Las escobas recordaban las figuras dibujadas en sus espaldas. Las agujas, atrapadas entre dos luces, hogar y alba. Aprendían la gramática del remiendo, que es la gramática de la resistencia. El domingo se llevaba a sí mismo como un juez de visita. Hasta los perros caminaban contenidos, como si hubieran sido bautizados. La campana de San Gabriel, a 2 millas, marcaba con una sola sílaba de hierro la distancia entre el cielo y este lugar. Pascua era una sílaba más brillante, del tipo que viste heridas con encaje. La mansión relucía para recibirla. Ventanas pulidas, candelabros afinados, la mesa larga corazada con lino, la plata en posición de firmes como un ejército cortés. El cristal tosía sus pequeños arcoíris. En algún lugar, un himno ponía su abrigo sobre un cardenal morado. En la cocina, el calor hablaba una lengua vieja y concurrida. La grasa recordaba cada banquete, cada pena salada y apilada como páginas. Los hornos guardaban la liturgia del trabajo, abriendo y cerrando como labios que no confiesan. Las mujeres se movían como la manecilla de los minutos, deliberadas, precisas, inevitables. Un hombro empujaba la puerta, una sartén giraba, un cucharón susurraba en el caldo. En la mesa de la esquina, un montón de harina se alzaba como una colina sin prisa mientras los dedos medían paciencia contra hambre y la convertían en pan. El delantal de la cocinera llevaba una constelación de accidentes, cada estrella una revelación de la órbita del día. En el porche, el amo golpeaba con su bastón para contar nubes, el gesto de un hombre que cree que el cielo es un empleado. Era un libro mayor con botas, una suma de privilegios, una resta de misericordia. Escritura en el labio, aritmética en el puño. Llamaba a su parentela por sus nombres de cristianos y a los esclavizados por sus funciones, como si un alma pudiera archivarse bajo una tarea. La señora,
que veía la Pascua como un espejo en el que su casa debía gustarse de su cara, ordenaba flores en ramos obedientes y se perdonaba con el olor. Los niños corrían como comas sin arrepentimiento en los bordes de párrafos que aún no sabían leer. Aprendían, como todos los niños, la forma del mundo tocándolo, el metal frío de la baranda, el terciopelo áspero de la oreja del perro, la sorprendente bondad de una ciruela cuando se abre. Aprendían los nombres que sus padres tenían para las cosas y los nombres que la casa susurraba de noche. En el cuarto de los niños, la mecedora marcaba el telar del tiempo con un pie que ya se había perdonado. El silencio no era ausencia de ruido, el silencio era administración. Vivía en el espacio entre órdenes y obediencia, dormía en el bolsillo de la voz de un capataz y despertaba en los ojos de quienes sabían que la palabra podía usarse contra ti como un clavo. Los cuartos cargaban el pesado mobiliario de ese silencio, hasta la risa debía acomodarse para que no se la oyera levantar nada. Hasta el duelo aprendía a doblarse pequeño, para llevarse en la mejilla como una moneda secreta. La semana de Pascua maduró despacio, su dulzura cuidadosa y pública. Tazones de tintes y vestidos de domingo, la insistencia de la campana, el orgullo amortiguado de zapatos pulidos con la misma devoción que se usa para lápidas. La cocina preparó la cena de Pascua con una reverencia que se sentía al luto. El menú tenía peso de ceremonia. Carnes lacadas en memoria, verduras confesando bajo vapor, tartas cuyos bordes se fruncían como sonrisas guardadas. Cada plato ocupó su lugar como si la mesa fuera un tribunal y el veredicto, el hambre. La tarde puso una mano en el hombro de la casa y dijo: «Calla». El río estuvo de acuerdo, el sol metió sus monedas en los bolsillos de los árboles, las lámparas despertaron, sus pequeños soles domesticados y hechos para obedecer. En algún sitio, un cuclillo de los bosques practicó la única palabra que sabía, que a unos les sonaba a oración y a otros a un registro llevado fuera del libro. La mansión se inclinó hacia su ritual, las sillas anticiparon sus cargas. El reloj se estiró, dispuesto a sostener un minuto largo. Y bajo las tablas del piso, bajo las recetas y los salmos, algo contaba un calendario distinto. Uno que había esperado años para llegar a esta fecha. Mi nombre no es el que está en sus bocas. El que está en sus bocas es una herramienta. El que es mío es un cuarto sin puerta, un arroyo fresco, un olor a cedro. Es la mano de una madre devolviendo una fiebre a su cama, pero respondo a lo que exige el día. He aprendido a ser dos, el que contratan y el que la noche conoce. Las cicatrices de mi espalda son una biblioteca ordenada por clima, algunas elevadas, blancas, calmadas como piedras de río viejas, otras rojas cuando llueve, como si la memoria fuera soluble en agua. Cada una cuenta una estación, cada una tiene un índice de voces, las órdenes cuchilla del capataz, la crueldad cuidadosa del amo, las negativas tajadas de los vecinos saber. Cuando me recuesto contra la pared de noche, siento que la veta las nombra por mí, una letanía de madera que no miente. El libro mayor que ellos llevan está limpio, columnas como soldados, sumas que nunca se sonrojan. El libro mayor que llevo yo está bajo la lengua. Las entradas no son números, son horas, son manos, son los nombres de las cosas pequeñas que se llevaron con una risa, las grandes que se llevaron con una ley. Está el día en que la trenza de mi hermana fue cortada y ondeada como bandera. Está el mediodía en que la oración de mi padre fue interrumpida y cosechada por deporte. Está el invierno en que la tos de mi mujer se volvió veredicto porque una manta fue contada como hurto. Cada entrada está fechada por el modo en que se veía la luz cuando el duelo tomó asiento. Soy quien les pone la mesa, plancho el lino hasta que olvida sus arrugas, hago que la plata recuerde su cara. Cuento no solo tenedores sino los espacios entre ellos, porque en los espacios vivo. Cuando coloco una cuchara, oigo cómo sonará contra la porcelana cuando se diga una mentira. Cuando encajo una llave en una cerradura, siento cuánto disfruta de su propósito, como una boca disfruta de un secreto. Doblo servilletas con forma de gentileza y finjo no ver los dientes adentro. El silencio es mi mejor abrigo. Lo mantengo cepillado. Lo llevo cada día porque nunca pasa de moda y encaja en cualquier cuarto. Los hombres se consultan a sí mismos en mi silencio y creen oír acuerdo. Las mujeres depositan sus cargas en mi silencio y creen que he aceptado llevarlas. Pero mi silencio no es vacante. Es un libro mayor con papel en blanco arriba y escritura debajo. Es un campo que parece vacío hasta que el viento se mueve y ves lo sembrado. Aprendí la paciencia del agua. El río no discute con la roca. La recoge grano a grano y se la lleva. Aprendí la memoria del hilo. Una costura mantiene una camisa unida durante 100 lavados si respetas su tirón. Aprendí profecía de las tablas que crujen. Una casa habla por delante de sus pasos.
Noches en la cocina, la puerta del horno mostrándome mi propia cara en un brote de calor, aprendí a leer el lenguaje del humo, sus comas, sus vocales tercas, su manera de volver vago incluso a un cuarto honesto. A veces escribo en el libro mayor sin tinta. Inventario, no solo el daño, sino su método, la manera en que el bastón del amo nunca golpea 2 veces en el mismo sitio, cómo la caridad de la señora llega con factura, cómo los sermones del domingo pasan la bandeja sobre nuestras cabezas y lo llaman bendición. Anoto el precio de cada moratón, no en dólares, sino en horas robadas al sueño, en canciones que quedaron sin cantar, en el modo en que un niño aprende a rodear una silla porque un hombre podría estar sentado en ella. Tuve un hermano una vez que reía como rama en tormenta, alta y lista para quebrarse. Su risa lo hizo visible, y ser visible lo mandó río abajo. El libro mayor tiene una entrada para eso, no su nombre, los nombres desaparecen. El sonido de su risa. Escribo ese sonido cada primavera cuando vuelven las ranas, porque debo mantener vivo algo que el río no mantuvo. Tengo una hija cuyo pelo huele a huerto incluso en invierno. El libro mayor guarda el día en que pesaron ese pelo con los ojos y lo encontraron pesado. Guarda la tarde en que ella vio un plato de dulces que nunca probaría y me miró como si yo hubiera fallado en inventar la misericordia. No pienses que el libro mayor es solo pena, también guarda paciencia, que es una clase de riqueza. Guarda los momentos que robamos al daño, el vaso de agua fresca dado exactamente a tiempo, la puntada que salvó un dedo, la mirada que advirtió a un amigo que respirara más pequeño por un minuto. Guarda la risa que sobrevivió dentro de una mano, baja y casi ilegal, la que calienta sin luz, y guarda una página al final para lo que vence. Esa página pesa como hierro y es silenciosa como pan levándose. En la mañana de Pascua, llevé el lino como una nube que aceptó descender. Toqué cada plato como si lo invistiera con la memoria de aquellos a quienes había negado. Escuché las sillas como se escucha viejos en una encrucijada. Y no dije nada, porque aquí la palabra es cosa prestada que debe pagarse con intereses. Pero me moví de un modo que le dijo al libro mayor: «Estoy escuchando la hora en que la tinta no será necesaria». La casa tenía sus humores. Rezongaba bajo la lluvia, presumía en el frío, cuando el hogar hacía brillar sus huesos, coqueteaba con la primavera, dejando entrar la luz como rumor. En esta Pascua se engalanó. Las tablas del suelo llevaban el brillo como armadura. La escalera sonreía con cada diente. La araña ensayaba su pequeña constelación. Pero bajo el brillo, una corriente de aire vagaba como pregunta extraviada. Mis manos la sintieron al pasar. Igual que sientes el ánimo de un cuarto que ha tomado una decisión. El libro mayor pasó su página callada. Yo no. La página me volvió a mí. Nadie repara en la ceremonia de un sirviente, porque creen que la ceremonia pertenece a lo visible. Pero el ritual prospera en lo inadvertido. Poner una mesa es trazar un mapa. Ponerla cada día es aprender dónde la tierra es blanda y dónde las fronteras no se sostienen. Empecé con objetos que no negaban su propósito: cadenas, cuchillos, agujas, fuego, hilo. Cada uno tiene una verdad que no puede dejar de hablar. La cadena en la humadera, de eslabones rectangulares y colorigado por años de aire salado, es una oración sin puntuación. Sujeta, no inquiere, su único verbo es guardar. Aprendí a desoír ese verbo, aprendí a hacer que una cadena pensara en sí misma. Toca el frío y admite el invierno, levanta la holgura y recuerda el peso, pídele nada por una estación y aviva su curiosidad. Esto no es instrucción, es traducción, como el hierro considera la paciencia. El cuchillo es el sirviente de la claridad. En la cocina separa cebolla de cebolla, carne de grasa, veneno de medicina. Respeto los cuchillos como respeto los hombres veraces, con cuidado y con los ojos abiertos. Afiléfilos, sí, pero no para teatro. Para la fe de que un corte limpio inicia la larga faena de curar. La hoja cabalga la piedra como peregrino en camino que confía. El acero canta un himno de una sola palabra: basta. Enseñé a mis manos a oír ese himno y luego a olvidarlo, para poder usar el silencio después. Las agujas son sombras de huesos, conocen el camino corto por la tela. El hilo que llevan, obediente y sufrido, es un río enseñado a ser puente. Remendé cosas que no me pertenecían mientras pensaba en la única costura de esta casa que el dueño no sabía que existía. La costura entre lo que creía que era el mundo y lo que estaba dispuesto, por fin, a convertirse.
Practiqué en puños y dobladillos como un hombre practica la oración. Más veces de las necesarias, porque el carácter vive en la repetición. El fuego es un alfabeto, en el hogar deletrea consuelo, en la lámpara deletrea cautela, en el campo deletrea hambre vuelta a trabajo. Una brasa es un punto que se niega a cerrar la oración. En invierno sonsacábamos letras de las brasas hasta volver las palabras otra vez cálidas y legibles. Aprendí la gramática de la llama sin escribirla. Hay cosas que la lengua no debe inventar, pero el ojo recuerda, la piel recuerda. La casa recuerda sobre todo, especialmente en sus lugares secos, donde la historia se astilla si escuchas demasiado fuerte. El Lino se sienta quieto en el borde de todo esto. Habla de reparar, que no es perdonar, y de continuidad, que no es consentimiento. Llevaba hilo en el bolsillo como herencia modesta. Prefería los colores oscuros. El hilo claro resiente la mugre. El hilo oscuro entiende el trabajo. Cada carrete giraba lento como planeta cuando lo tocaba. Pensé, los planetas no se apuran. Llegan. El ritual guardaba su calendario en gestos corrientes. Pulir la plata se volvió estudio de espejos. Incliné fuentes y vi cuartos dentro de cuartos, llamas dobladas, rostros fantasmales. Aprendí cómo una reflexión traiciona al original por una fracción de aliento. Aprendí que el gemelo de una vela en la plata se curva donde lo real es recto. Aprendí cómo las pequeñas estrellas del candelabro se ven enfermas en el metal y santas en el aire. Si una casa tuviera alma, pensé, quedaría atrapada en algún sitio entre resplandor y brillo. Las llaves me enseñaron sobre el sueño. Sus dientes son promesas, sus aros son collares. Cuelgan de ganchos como santos resignados a sus nichos. Las pesé en la palma y sentí no poder sino hábito. El amo confiaba en ellas. La señora temía perderlas más que perder a una persona. Aprendí el sonido que hace cada llave cuando entra en su doctrina. Aprendí el temblor pequeño de un cerrojo que sabe que no puede decir no para siempre a lo que el mundo ya dijo. El plan no llegó como trueno, llegó como pelusa, minuciosa, desestimada por todas partes. Estaba en el modo en que el salón del oeste respiraba al anochecer. Estaba en la costumbre del mayordomo de apartarse de los decantadores justo cuando la campana llamaba su nombre. Estaba en la preferencia de la señora por la luz de lámpara cargada de fragancia y corta de aceite. Estaba en la escalera el tercer peldaño desde abajo, que se quejaba más de lo debido, como ensayando un testimonio que nadie quería. Estaba en el hecho de que Pascua significaba más velas que razón. Recorrí la casa horas en que se perdonan los pasos. Llevé bandejas, toallas, linos, motivos. Medí la distancia que puede viajar una voz cuando va vestida de deber. Memoricé el comportamiento de cortinas cerca de la llama, un titubeo que finge admiración. Observé cómo los hombres gesticulaban con sus cuchillos en la cena, apuntando el futuro hacia quien no estaba en la sala. Conté, también. Contar es oración cuando ninguna iglesia te admite. Cuántas cerraduras, cuántos alientos entre campana y puerta. Cuántos latidos de cocina a salón si un hombre ya se muere de algo que nadie puede nombrar. Dígolo claro, hay un mal en las instrucciones. Son tentación para el pequeño Dios que quiere ser alabado por métodos. No construiré escalera para el daño, solo diré que me preparé como el campo se prepara para el tiempo, recibiendo, guardando, creyendo que una semilla puede ganarle la disputa a una piedra. Arreglé lo que el día ofrecía en una frase que la noche estaría dispuesta a leer. La mañana de Pascua avancé por las horas como aguja por tela. Vista, no vista. Vista de nuevo. Toqué cada cuarto hasta que me olvidó. Pasé junto a la despensa donde los tarros reposaban como estaciones arrestadas. Duraznos de verano ambarados en demora. Tomates de julio convertidos en futuro que gozaría otro. Respiré la oración de la levadura, que es esperanza que hincha sin que se lo digan. Puse la mano sobre la mesa del comedor. Un barco por zarpar bajo banderas que solo él respetaba. Y prometí al libro mayor. Estamos cerca de la orilla. Cuando la campana sonó para el primer servicio, la casa se puso de puntillas. La señora caminó como veredicto envuelto en seda. El bastón del amo lo anunció antes que su boca. Los niños llegaron restregados hasta el hueso, sus halos trenzados por madres que querían que el señor notara el esmero. Olor sobre olor hasta que el cuarto amenazó con ahogarse en buenas intenciones. Se encendieron velas, y pequeños soles quedaron grapados al tiempo. El plan tenía una sola exigencia, que yo siguiera siendo yo, que mi cara guardara su costumbre, que mis manos no traicionaran su educación, que confiara en los años que había almacenado para que no se derramaran. Un hombre es un tarro, algunos están hechos para romperse, algunos para verter,
algunos para guardar la oscuridad hasta que alguien la necesita para luz. Me moví, entonces, como se mueven todos los sirvientes en casas que se creen inmortales, callado como la aritmética de un cementerio. Conocía las bisagras que recuerdan inviernos. Conocía los sitios donde las tablas del suelo guardan secretos como niños guardan canicas, con puño cerrado y listos para mentir. Sabía qué ventanas aceptan el vaho como disculpa y cuáles lo afilan en acusación. Sabía cómo se comporta la puerta entre cocina y comedor cuando se le pide elegir entre calidez y exhibición. Sabía, por encima de todo, el ritmo del aliento en la mesa cuando se dice gracia y nadie la siente. Esa era la hora que el libro mayor había estado criando. Esa era la hora en que la paciencia terminó su escuela. La casa me había enseñado todo lo que sabía. Ahora la casa aprendería. El himno terminó y el amén cayó como moneda en un pozo que rehúsa el eco. Los cuchillos reanudaron sus pequeños sermones. El vidrio discutió levemente con el vidrio. La risa tomó su asiento a la cabecera y comenzó a tallar el día en porciones que no merecía. El amo alzó su bastón para dirigir la sala y luego, olvidando que no sostenía orquesta, lo apoyó contra el borde de la mesa, donde pudiera escuchar. Entré llevando una bandeja como se lleva un veredicto, equilibrado, inevitable, sin orgullo. Nadie piensa en la geometría de una bandeja. Es un altar en movimiento, es una luna que se puede mandar, es un lugar donde el calor se arrodilla. Las velas se inclinaron a mi paso, las sombras ensayaron un pánico que aún no se habían ganado. La puerta me respiró hacia el cuarto y se cerró detrás como secreto que no confía en su depositario. Hay un momento en toda casa en que todas las paredes escuchan el mismo sonido. Esta noche fue la tos seca de una viga dirigiéndose a sus pares. La tos se repitió, más suave que advertencia, más insistente que tic. Viajó por la espina de la escalera y se asentó bajo la plata. La señora alzó la vista, un pájaro que de pronto recuerda que el cielo también puede ser boca, y decidió que los buenos modales no permitían preocupación. El amo no oyó. Hombres como él están entrenados para ignorar a los primeros embajadores de la consecuencia. Dejé la bandeja. El cuarto inhaló. Fue entonces cuando la casa abrió la garganta y habló en un idioma que se le había obligado, por décadas, a no aprender. La araña titiló como si alguien le hubiera leído un cuento que no podía soportar. Las velas descubrieron cuánta prisa tiene la misericordia en arder. En algún punto tras la pared, un silencio echó dientes. Lo que ocurrió después no debe contarse como receta. Debe contarse como salmo, lento, de contralto, cada línea un peldaño en una escalera, que alguien aún no está listo para subir. La luz se volvió cosa con piernas. Caminó a lo largo del friso como probando el alegato que luego presentaría. Las cortinas, siempre ansiosas de baile, se ofrecieron al movimiento y hallaron que habían elegido pareja que no se detiene. El aire cambió de opinión. Ya no quiso servir. Las voces subieron, aún no en miedo, en etiqueta. Abran una ventana. Traigan él. Las palabras se rompieron en vocales, y las vocales en sonido, y el sonido en aliento, que es la primera moneda que gasta un cuerpo cuando suplica vivir. Los niños miraron al cuarto crecer un segundo cielo, uno que se retorcía. La señora sostuvo su servilleta al rostro como mujer en pintura sostiene el duelo. El amo se puso de pie, lento como monumento que sabe que lo van a mover. Yo no me apresuré, la prisa es espectáculo. Me planté donde el piso conocía mi peso y la puerta mi espalda. Vi a la viga a negociar consigo y perder. Vi a la mesa aprender que siempre había sido balsa. Vi a la plata correr hacia su reflejo y no llegar. La casa hizo un sonido que no había oído de animal alguno, algo entre bendecir y quebrar. Era el ruido que hace un libro mayor cuando alguien escribe en él con un fósforo. El calor se volvió portavoz. Dijo todo lo indecible en este condado desde que aprendió a pronunciar algodón. Habló por los antepasados y por los que vendrán preguntando por qué sus nombres están escritos en ceniza. Habló por las mujeres cuyos gargantas fueron enseñadas a tragarse sus propias frases. Habló por los hombres cuyas manos, catalogadas por cicatrices, habían ganado un sábado que nunca se materializó. Habló por los niños cuyos juegos habían sido inventario. Y habló también por la casa que había sido contratada para mantener en pie la historia equivocada. El amo probó la voz de mando y descubrió que estaba fuera de estación. Las órdenes se le derritieron en la boca como azúcar demasiado cerca de la estufa. Buscó el bastón, ese signo de puntuación con el que había terminado las frases de otros, y lo encontró inútil contra un párrafo de llama. Llamó mi nombre, el que no es mío, y yo no respondí. El silencio había solicitado emancipación y recibido un decreto provisional. El vidrio se quebró como coro al que le han mandado callar y se niega.
el gran retrato de la familia, caras de óleo seguras como aritmética, se deformó hasta que la sonrisa del padre pareció cicatriz, y las manos anilladas de la madre, grilletes. Los niños del cuadro aprendieron en un instante cuán rápido una aureola puede ser soga si giras mal el cuadro. La voz del piano hirvió dentro de sí. Las teclas saltaron como dientes en un sueño de carcelero. Vi entonces lo que nadie había visto. Las tablas del suelo querían correr. Se tensaron contra sus clavos, cada tablón recordando el bosque que se le obligó a olvidar. Los clavos sostuvieron sus sermones, pero sudaron. La baranda susurró disculpas a cada palma a la que había escoltado hacia el poder. El reloj intentó tragarse sus propios minutos y se atragantó. Y bajo todo, un silencio, el silencio que vive en el tuétano de un pueblo que ha esperado tanto para que el mundo elija un tiempo verbal nuevo. El pretérito perfecto ya no encajaba. El presente continuo quería su parte. El condicional futuro flotaba como umbral. Sí, decía. Sí, sí, sí. El primer grito no perteneció a una persona. Fue de la pintura. El segundo, del encaje. El tercero, de un himno que entendió que había sido andamio de una mentira y quiso bajar. Después de eso, voces. Hombres con sus nombres en papeles. Mujeres con sus nombres en anillos. Niños cuyos nombres aún eran invención. Concurrieron en el único mandato que todos los cuerpos obedecen al final: salir. Yo no bloqueé la puerta, no la sostuve abierta, me quedé a un lado como memoria y dejé que la casa les enseñara la última lección, que los objetos recuerdan a sus dueños, pero también recuerdan a sus hacedores, y el hacedor de una casa no es el hombre con la escritura. Son las manos que enseñaron a la madera a ser techo, a la piedra ser piedra angular, al hilo ser mantel, y esas manos, en esta hora, habían elegido un gobernador nuevo. La llama tomó la escalera en una sola oración, pronunció cada peldaño por su nombre y luego lo relevó de servicio. La araña derramó sus estrellas y se volvió, por un minuto aturdido, un campo. La mesa, fiel a su destino de navío, derivó hacia un mar que no se abría para nadie. El amo tropezó y se encontró igual al perro, que es decir, mortal y asustado. La señora besó una Biblia que no había leído y probó humo en los salmos. Retrocedí hacia un corredor que había trazado con mis huesos mucho tiempo atrás. El corredor se abrió a la noche donde el aire aún no aprendía alfabeto nuevo. El cielo me respiró como caña. En el césped, los vecinos empezaron a reunirse como rumores, sus rostros iluminados por ese tipo de asombro que se parece tanto al respeto que uno podría confundirlo con parentesco. Dijeron sus medias misericordias en medias palabras. Tragedia. Providencia. Accidente. La casa, detrás de mí, dijo la única palabra que podía responder: basta. El silencio, al fin, desabotonó su abrigo y dejó salir su cuerpo verdadero. No vacío, sino decisión. Sin vítores, sin jactancia. Solo el bramido de algo largamente enjaulado descubriendo sus piernas. La mañana se malrecordó. Llegó demasiado pronto y demasiado brillante como suelen llegar los duelos. La mansión quedó en el campo como un diente malo por fin extraído, dolorido, vacío y extrañamente honesto. El humo yacía abajo, animal cansado. Ceniza se deslizaba por el camino con la paciencia de una nieve que olvidó el frío. Los pájaros probaron sus escalas y hallaron la tonalidad inadecuada. Los vecinos convocaron un comité de rumor. Lo vistieron con buenos abrigos y lo llamaron preocupación. Al borde de la ruina, un diácono alzó el sombrero a Dios y luego mantuvo los ojos en el suelo, como si el cielo fuera más indulgente que el hollín. Las palabras se ordenaron en parejas cómodas. Accidente desafortunado, prueba divina, sabotaje malvado. Nadie tenía pruebas, todos tenían certeza. Hablaron del valor de la señora y de las pérdidas del amo, como hablan los hombres del tiempo, como si no hubiera sido cultivado por manos humanas. Los periódicos llegaron hambrientos, sus bocas eran grandes rectángulos que exigían ser alimentados con certeza. Escribieron con voz de distancia: conflagración en Blackhow, tragedia en la cena de Pascua, esfuerzos heroicos de familia y amigos. Deletrearon bien el nombre del amo y a los esclavizados los escribieron en plural, anónimos como niebla. Un diario entrevistó a un retrato salvado del cuarto de niños y citó su sonrisa resquebrajada. Ninguno entrevistó al piso que había querido correr. En los cuartos, el silencio aprendió a caminar entre nosotros como pariente vuelto de una guerra que no nos permitían nombrar. Hablamos en monedas tiernas de la lengua: pan, agua, invierno, niño.
Mantuvimos los ojos en las tareas para que nadie viera la catedral que de pronto se abrió en el pecho. Una mujer cosió con una velocidad que ninguna costurera debería intentar, como si las puntadas pudieran contener las preguntas. Un hombre talló una cuchara para que sus manos no inventaran testimonio. Los niños ensayaron inocencia a tal grado que los mayores apartaron la mirada. De noche el río no cambió de idea. Llevaba la misma luna, el mismo frío, las mismas estrellas renuentes, pero sonó distinto para quienes tenían los oídos recién bautizados por el rugido de una casa deshaciéndose. El río dijo: te dije que la paciencia era una clase de filo. Dijo: lo que entierras no siempre está muerto. Dijo: hay troncos que recuerdan más al bosque que al fuego. Escuchamos sin asentir. Asentir es confesión en ciertos condados. El amo se mudó a la hacienda de un primo donde el duelo podía ensayarse como para escena. Llegó con inventario de pérdidas medido en muebles y porcelana, una pena que cabía en un carruaje. Escribió cartas a hombres que escriben simpatía como crédito. Se paró en la ventana más lejana y miró hacia el lugar donde algo dejó de comportarse como propiedad y empezó a comportarse como clima, y lo llamó imperdonable. Así hablan los libros mayores cuando se les pide cuenta de páginas que no autorizaron. La señora guardó cama con salmos palpados en busca de consuelo. Tarareó en la comarca del perdón sin llegar a ella, porque el perdón es un pueblo que cobra peaje. Sostuvo la Biblia como si pudiera instruir al día a volver a su forma antigua. Pero los días, una vez desdomados, inventan su propio paso. Sus hijos dibujaron casas con demasiadas puertas o ninguna. Preguntaron dónde había ido la escalera. Les dijo que el arriba seguía disponible, solo que no aquí. Entre nosotros, nombres que no habíamos usado en años se desenvolvieron como telas guardadas. Dijimos los de quienes fueron vendidos, y los de quienes tuvieron tumbas de prisa, y los de quienes nos enseñaron a escuchar más hondo que la lección. Hablamos en mitades y cuartos, porque la verdad entera es un banquete que mata antes de sanar. Mantuvimos el idioma encendido por pabilos, no hogueras, y dejamos que los mayores echaran agua a cualquier chispa demasiado presta a actuar. Las leyendas aún no nacían. Se llevaban. A veces pateaban. Vino un predicador itinerante, atraído por la ceniza como polilla por rumor de llama, quiso reunirnos en sermón sobre aflicción y recompensa. Le concedimos su escenario, porque un hombre que ama su voz acabará diciendo algo útil solo por oírlo. Habló de Job hasta que Job se vio cansado. Habló de Egipto hasta que Egipto pareció moderno. Habló de liberación y la hizo sonar como horario. Cuando se fue, el aire se alivianó, como suele pasar cuando la certeza de un hombre sigue camino. El alguacil contó pasos, y ello, asombrosamente, que los nuestros sumaban nada que pudiera usar. Nos hizo preguntas como redes, esperando sacar del agua un pez que quisiera ser capturado. Le dimos juncos, le dimos alevines, le dimos la marea. Dobló su sombrero y lo desdobló. Sabía lo que los periódicos querían que dijera. Sabía lo que el amo quería que dijera. Sabía lo que la casa había dicho en lengua que no podía llevar a un juzgado. Seguí con mis deberes en un mundo reordenado que fingía no estarlo. El trabajo continuó porque el hambre no es filósofa. Remendé lo que pudo remendarse, una camisa que miró un incendio, una silla cuyo travesaño aprendió la mortalidad, un arnés que confundió señorío con eternidad. El hilo se movió obediente, el ojo de la aguja un portillo estrecho por donde quizá pasara la penitencia con la humildad adecuada. Algunas noches soñé con la araña cayendo en confesión lenta, cada cristal una sílaba que deletreaba los nombres de los idos. Algunas noches soñé con la escalera desenrollándose como cinta de vuelta a los árboles. A menudo no soñé nada, que es una misericordia que los hombres rara vez reconocen. Al despertar, mis manos recordaban estar quietas. Eso también es una clase de oración. Los rumores aprendieron a caminar erguidos. Se calzaron botas y se llamaron historia. Uno dijo que la estufa se rebeló. Otro, que el amo, ebrio por la cuaresma, cortejó su ruina. Otro, con la voz pulcra de quienes gustarían su miro aseado, sugirió mano extraña. Un forastero en el camino, un fósforo olvidado, un viento con opiniones. Ningún rumor dijo que la paciencia se había quedado sin escondites y eligió, al fin, hablar con un elemento que no se inclina. Escribí en el libro mayor con nada, solo aliento. Registré un balance que no aparece en papel. Puse una línea bajo ciertos nombres y levanté otros hacia un margen donde rara vez va el ojo, pero siempre lee el corazón. Sumé silencio y resultó un número demasiado grande para su matemática. Luego cerré el libro que nadie sabe que llevo y lo guardé donde vive, detrás de las costillas, bajo el nombre que huele a arroyo en el cuarto sin puerta. Años después, cuando la primavera reaprende la coreografía del deshielo, la gente señala el campo y cuenta lo que sabe. No coinciden. Coincidir es lujo, pero el contar es unánime. Algo se dijo esa noche, dicen, y no fue un hombre.
Niños, ahora crecidos en las formas por las que rezaron sus madres y que sus padres dudaron, caminan la vereda y sienten un fresco momentáneo en la piel donde no hay sombra. Lo llaman el fantasma de un muro. Se detienen y escuchan y oyen por un instante la gramática de la madera, su subjuntivo anhelante, su fin declarativo. El río guarda su consejo, pero a veces trenza espuma en soga y la deja en la orilla como recuerdo que alguien olvidó llevarse. Las casas de los vecinos aprenden modales. Bajan la voz después del anochecer, dejan de fanfarronear en tormentas. Unos pocos, al ver cuán fácil hereda un libro mayor una cerilla, aflojan las manos de las gargantas de las cosas. No muchos, los suficientes para que el aire tome una nota nueva en su acorde. En la iglesia, la Pascua sigue brillante como bronce, pero un pequeño grupo de santos en los vitrales se ve menos contento, como si les hubieran recordado que resurrección sin arrepentimiento es teatro. Entre nosotros, la leyenda elige sus huesos. No toma los nombres que prefieren los periódicos, toma los que susurramos cuando intentamos ubicarnos en la oscuridad. Toma el sonido de cucharas al alba, el olor de camisas humeadas por el aliento, el peso de llaves en un bolsillo que no era suyo. Toma el pelo de una hija y de él hace un vado. Toma la risa de un hermano y la enseña a ser faro. Toma un libro mayor y lo deja deliberadamente inconcluso, como debe quedar una historia si quiere seguir contándose. A veces, en las tardes de Pascua, se levanta un viento sin motivo y recorre el campo como un hombre con propósito que no puede confesar. Se detiene donde la escalera traducía entre pisos, se inclina sobre el sitio donde la mesa ensayó el poder, se arremolina en el lugar donde la plata, por fin, dejó de reflejar mentiras. El viento no sacude, ni ruge, escucha, y quienes están lo bastante cerca de él, con la clase adecuada de paciencia en los oídos, oyen pasar una página en un libro que nadie sostiene. Lo que fue del amo depende de quién cuenta. Algunos dicen que reconstruyó más pequeño y aprendió a bendecir lo que quedó. Algunos dicen que se endureció en figura a la que los niños cruzan la calle para evitar. Algunos dicen que se fue y llevó su aritmética a guijarros que aún no estaban numerados. La casa, por su parte, no volvió. La hierba se ofreció. Un salpicado de ladrillo persistió como dientes en una mandíbula que aún quiere discutir. Las flores silvestres montaron su golpe callado. El campo las aceptó sin juramento. En cuanto a mí, camino con ambos nombres, el mío y el que el día insiste, encajados ahora como tablas que aceptaron compartir un clavo. Llevo hilo, llevo silencio, llevo el peso pequeño y honesto de una cuchara. Paso por el lugar y siento que el pulso de la tierra baja al tambor que aprendí aquella noche. No venganza, no victoria. Algo más viejo y sin estandarte. Una rectitud que rehúsa aplauso. Si te paras allí al atardecer, puedes ver el libro mayor tal como lo escribe el cielo. Líneas de gansos, partidas de estrella, un margen donde la luna guarda notas. Casi puedes tocar la suma que nunca se resuelve porque resolver sería cerrar el libro sobre nombres aún vivos. La historia, como el campo, requiere rotación. La justicia crece mejor cuando dejas descansar la tierra entre cosechas. La gente pregunta, a veces si la casa se lo buscó. Esa es una silla en la que no me siento. Digo solo que las casas aprenden el carácter de sus dueños como los delantales aprenden el carácter de las cocinas. Y digo que en una noche de Pascua de 1855, el lenguaje encontró una lengua que no miente y dijo la verdad con una voz que el condado no pudo interrumpir. Después de eso, hasta el viento caminó distinto. Escucha, el suelo guarda un oído donde solía estar la escalera. Pasan ahora pisadas, una de pena, otras de alegría, y el suelo les dice, en su dialecto bajo y paciente, lleva lo que debas, pero no arrastres a los muertos detrás de ti como arado. Si has de llevar libro mayor, deja sitio para lo no contado, y si el silencio es tu arma, recuerda que también es tu himno. El campo oscurece, las ranas ensayan el perdón, el río guarda la fecha. En algún lugar una llave, perdida hace mucho, sueña con abrir algo que lo merezca. En algún lugar una aguja espera, cierta de que reparar es trabajo sin fin. Y en el aire que se enfría, ceniza invisible como aliento se eleva, gira y es tomada por un cielo que aprendió, por fin, a leer. La página no se cierra. El margen no termina. El libro mayor permanece inconcluso, como debe ser. Su última línea escrita no en tinta, sino en el cuidado silencio de pasos que abandonan el lugar sin mirar atrás.